Lihat teman-teman, di sini banyak benda-benda berlumpur. Wih, sangat kotor berlumpur teman. Wih, lumpur warna hijau sama lumpur warna coklat. Wih, benar-benar berlumpur teman. Ayo kita bersihkan teman. Kita angkut satu persatu ke keranjang nih teman. Wih, kita yang warna hitam dulu ya. Wih, apa nih? Mobil sepertinya teman. Wih, sangat kotor berlumpur teman. Ayo semua masukin ke keranjang. Wih, pesawat sepertinya. Wow, ada mainan karakter teman. Ayo kita angkut semua. Wih, sampai berjajar begini. Wih, sangat kotor berlumpur teman. Apa nih, pesawat sepertinya. Wow, banyak sekali benda-benda berlumpur teman. Kita cuci biar kinclong. Wih, satu lagi yang warna coklat teman. Wih, sekarang tinggal yang warna hijau. Ayo teman, kita masukin satu persatu lagi. Wih deh, apa nih? Keren. Wow, banyak sekali truk sepertinya teman. Wih deh, sangat kotor. Wow, apa nih? Motor balap sepertinya. Wih deh. Tinggal satu lagi nih teman. Masukin ke keranjang. Oke teman, kita cari air bersihnya. Let's go. Cut. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman, kita menemukan air bersih nih di sini. Wih, ayo kita cuci di sini teman. Wow, kita yang warna hijau dulu ya teman. Wih, apa nih? Truk sepertinya. Wih deh, sangat kotor berlumpur teman. Wadidaw, wadidaw. Ternyata truk molen. Wih deh, sangat keren. Teman, kita lanjutkan. Warna hijau teman. Apa nih? Wow, rupanya mobil ambulans. Oke teman, motor balap sepertinya teman. Tunggu deh, kita cuci dulu. Wadidaw, wadidaw, betul sekali, motor balap. It was Munadar who went down first. Oh, and it was just a chain reaction. He took out Nishimura. Oke, next kita lanjutkan teman. Wih, panjang sekali. Mobil apa nih teman? Wadidaw, wadidaw, ternyata truk kontainer. Wih. Wow, ini apa nih teman? Gokil sekali bentuknya. Wih, kita cuci dulu biar ketahuan. Wadidaw, rupanya sepeda gunung. Kita sampai di Malioboro, Lur. Gas banget. Wih, senjata sepertinya. Ayo kita cuci dulu teman, biar ketahuan. Senjata apa ini? Ternyata senjata pistol. Wih, sangat keren. Wih, ayo kita kumpulkan. Wow, mobil sepertinya teman. Wih, ternyata mobil polisi, mobil patroli teman. Oke, next kita lanjutkan teman. Wih, alat berat sepertinya teman. Wow, ternyata bulldozer. Oke teman, sekarang tinggal yang warna coklat. Wih, sangat kotor berlumpur. Wow, sangat kotor sekali teman. Wadidaw, wadidaw, ternyata dump truk. Truk angkut pasir. Wih, apa nih? Masih truk sepertinya. Wow, rupanya truk emergency. Truk damkar. Oke teman, kita lanjutkan. Wih, pesawat sepertinya. Wow, betul sekali. Ini adalah pesawat helikopter. Wih, apa nih? Unik sekali bentuknya. Wow, rupanya bis. Bis Tayo. Wih, alat berat sepertinya teman. Apa tapi ini ya?
Rupanya ekskavator beko. Keren. Wow, apa nih? Pesawat sepertinya teman. Ternyata pesawat jet tempur. Widih, hewan sepertinya teman. Wow, hewan apa nih? Ternyata dinosaurus. Widih, mainan karakter. Siapa ini? Kita cuci dulu teman. Wadidaw, rupanya superhero Hulk. Oke teman, kita lanjutkan. Masih superhero. Wow, ternyata Iron Man. Masih ada mainan karakter penuh dengan lumpur. Apa ini? Rupanya Spider-Man. Oke, kita lanjutkan. Satu lagi nih mainan karakter. Siapakah ini? Rupanya Kapten Amerika. Widih, apa nih? Pesawat sepertinya. Wow, betul sekali. Pesawat terbang, pesawat penumpang. Widih, mobil sepertinya. Ternyata mobil balap warna kuning. Oke, next one again. Widih, tinggal satu lagi teman. Mobil sepertinya. Wadidaw, wadidaw, ternyata mobil box. Widih, sangat keren. Ini dia teman-teman, benar-benar berlumpur sudah kita bersihkan. Widih, banyak sekali, keren-keren. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa di subscribe.